Oh,
Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Min yazil qabul wa tamyisul ma'mul ila ala rasulina wa habibina rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala manawali sallallahu salih wa ala manawali syekhuna wa hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yantabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu 'anna wa 'ankum anil muslimin wal muslimat. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami' ulumihi bid darain amin. Telah bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kathura kalamuhu kathura sakhatuhu wa man kathura sakhatuhu kathura dhunubuhu wa man kathura dhunubuhu fannaru awla bih. Telah bersabda junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, barang siapa man kathura kalamuhu, barang siapa banyak bicara, barang siapa banyak ketujuh bapander yang kada manfaat, kathura saqatuhu, niscaya banyak di dalam pembicaraannya itu yang kada manfaat itu, niscaya banyak kesalahannya. Wa man kathura saqatuhu, dan barang siapa yang banyak bicaranya itu banyak kesalahannya, kathura dzunubu, maka banyaklah dosanya. Wa man kathura dzunubuhu, dan barang siapa banyak dosanya, pannaru aula bih, maka nerakalah yang menjadi tempat yang patut baginya. Jamaah majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh Al-Habib Ali Al-Habsyi di dalam kitab maulidnya Simtud Durar yang biasa kita baca. Kata Al-Habib Ali,
menyebutkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa, bahwa akhlaknya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu la yaqulu, Rasulullah tidak mau berbicara, Rasulullah tidak mau berpander, Rasulullah tidak mau menyampaikan sesuatu apapun melalui lidah beliau. Wala yaf'alu illa ma'rufa, di samping Rasulullah tidak mau berbicara, tidak mau berkata-kata, dan tidak mau berbuat melakukan sesuatu illa ma'rufa, kecuali di dalamnya itu mengandung kebaikan dan manfaat. Nah, ini mudah-mudahan menjadi ilmu pengetahuan bagi kita bahwa Rasulullah itu bicaranya sedikit, bicaranya kada banyak, kada tapi ketujuh berpander, apalagi panderan-panderan pembicaraan yang isinya kada ada gunanya, kada ada manfaatnya. Oleh karena itu hadis Nabi SAW tadi, barang siapa banyak pander, banyak bicara, maka orang itu niscaya banyak salahnya. Dan barang siapa banyak salahnya, dia Nabi tentu dosanya banyak juga. Dan apabila dosanya itu banyak dan inya kada sadar dan inya kada taubah kepada Allah, maka orang itu neraka yang menjadi tempat yang patut baginya. Nah, jadi buaya kada bagus juga, banyak pander itu. Boleh kita berbicara, boleh kita berpander yang isinya itu manfaat, isinya itu ilmu, isinya itu nasihat-nasihat yang baik. Nah, kemudian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, innar rajula la yataqallamu bil kalimah liyudhika biha ashabahu bayahwi biha fi nari jahannama sab'ina kharifan. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya seorang laki-laki berbicara, berpander dengan kata-kata yang mentertawakan akan kawannya. Nah, jadi ada hadis Nabi, ada seorang laki-laki yang inya itu berbicara, berpander, yang pembicaraannya itu untuk mentertawakan kawannya. Ada sesuatu yang locok, ada sesuatu yang aib pada diri orang lain, ya kan, tapi locok. Lalu kita membicarakannya atau memadahkannya, kita ucapkan di muntung, sehingga
Orang-orang nang di samping kita itu inya mentertawakan akan orang itu. Nah itu kada boleh. Nah contoh misal kita berkumpul misalnya dudukan bertiga, berempat, ya kalau atau banyak. Jadi kita ini ada melihat sesuatu nang itu memang aib dan memang sesuatu itu mungkin apabila sampai ke telinga kawan kita atau ke telinga orang itu, ya kan? Inya merasa malu, merasa supan, atau inya merasa direndahkan. Tapi bagi nang bekesah ini locok. Lalu nang mendengar ini pas melihat, lalu ditertawakannya. Nah itu jar Nabi kada dibolehkan mentertawakan, berbicara dengan kata-kata yang mentertawakan akan kawannya. Maka gugurlah ia ke neraka jahanam dengan sebab itu selama 70 tahun lamanya. Nah ini gara-gara menawakan orang. Jadi hati-hati benar ini. Hati-hati bagagayaan, berhati-hati juga ya kalau lah kawan lengah tarik nah selawar kawan selawar dalam ada pas telanjang kawan atau berselawar katok ada ya kalau lah nyebet api tarik tapihnya kawannya bersempol kan bisa juga tarik sekali menarik aja tebelului tapi kawan tertawaan ya kalau nah mentertawakan orang di saat itu kada boleh. Atau kita mengesahkan sesuatu yang locok tentang kawan kita, tetapi kisah yang locok pada kawan kita itu bilanya kawan kita itu mendengar inya kadar itu kada senang sangit aib baginya itu dosa lawan kita. Apa hukumannya? Maka kita masuk neraka jahanam kata Rasulullah sebab kita mentertawakan akan kawan kita itu selama 70 tahun lawasnya. Lah angit dalam neraka ini gara-gara menawakan kawan aja, gara-gara menawakan nawakan orang, keaiban orang, keburukan orang, tapi locok. Tapi itu merendahkan lawan orang itu, menghinakan lawan orang itu. Nah itu jangan. Misalnya nih, orang tuh bilangnya di mana duduk di aruhan kah, di majelis kah, kopiah tuh enggak kehereng, buring pulang. Di mana duduk pangguring kopiah tereng haulang halo manggawe lah lawan kawan itu nah menunjuk ke itu lalu bagesa nyisidin tuh jar di mana-mana aja jaga guring ya titani apa kopiah sidin tuh jar tereng belinya orang tuh menawakan itu tuh nah gara-gara loconya itu ya kalau dan itu menghinakan lawan orang itu dosanya ganal itu. Nah jadi bahaya, jangan mentertawakan akan orang. Dan kita amurnya kawal kita ini jangan
Jangan mengesah-esahkan nama itu tuh, jangan. Nang pacang maulah jadi dosa jadinya. Nah kemudian peliharalah lidah itu daripada perkataan yang tidak berfaedah, yang kada ada manfaatnya. Jadi dia almarhum Abah Guru sekumpul bahari di pengajian. Ada amalan jazidin, amun awak ini hendak lakas uyuh. Nah ini amalannya, amun awak hendak lakas uyuh, kemudian amun hendak amal ini kada kerasaan hilang, banyaki bapandir nang kada bapaedah, nang kada manfaat. Apalagi dalam masjidnya, dalam masjid, ya kan? Nah jangan sampai bapandir masalah tentang keduniaan, masalah gawian, masalah usaha. Nah itu jangan benar itu. Wanya hendak bapandir masalah gawian, masalah usaha, masalah apapun nang sifatnya dunia, itu kada usah di dalam masjid. Itu menghapusakan amal kena 40 tahun amal runtuh. Jadi kena aja pakai kisah gawian dulu, kisah hendak tulak mengunjun, itu kena aja dulu. Apalagi orang majelis, orang pembacaan, ya kan, pandir dunia, itu jangan benar itu. Nah jadi ada hadis Nabi lagi, berapa banyak kata Rasulullah, di antara umatku ya Rasulullah, mereka itu masuk ke dalam neraka dengan sebab gara-gara ada pemandiran ucapan nang kada bapaedah, nang kada manfaat. Atau yang menyakiti hati orang. Nah hati-hati juga kita. Bapandir, berucap, ya kan? Hati-hati. Kalau pena menyakiti hati orang, terkecuali. Nah ini ada kecualinya. Kecuali nang kita ucapkan, nang kita sampaikan, nang kita pandirakan itu nang hak, nang benar. Qulil haqqa walau kana murran. Katakan yang benar, sampaikan yang benar, walau kana murran, ya Nabi, sekalipun itu adalah pahit bagi kita. Imbah kita bapandir gitu nah, dimusuhi orang, disangiti orang, dibenci orang, kada dikatujui orang, biar aja. Asal yang kita sampaikan itu benar, asal yang kita sampaikan itu bujur. Nah malam hari ini ada sedikit yang ulun
unek kan ngarannya Pak Haji. Lawas sudah. Nah, cuma malam ini mudahan petunjuk dari Allah, petunjuk dari Rasulullah sesuai yang kita bacakan hadis-hadis Nabi nih. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan ini mudahan kada tersalah untuk kemanfaatan kita bersama, untuk kenyamanan kita, kerapian kita, ya kan? Untuk kenyamanannya kita bermajelis, ya kan? Kerapiannya kita bermajelis. Mudah-mudahan nang ulun sampaikan ini kada tersalah. Pertama, ini minta rela benar ulun lah. Pertama, untuk nang bersolawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan ini baik nang membaca sholawatnya nang besair atau nang menapak terbangnya, dan kada di masjid ini aja, dimanapun, baik diundang orang di rumah, baik diundang orang di masjid, baik diundang orang di musholla, utamakan adalah adab di dalam bersolawat kepada Rasulullah. Apa adabnya? Habis membaca sholawat itu usahakan jangan berjauh. Tinggal sarungan aja lagi nih. Mudahan kada tersalah Pak Haji. Lawas sudah unek-unek ini. Jadi nih qulil haqqa walau kana murran, sampaikan aja nang benar adabnya nih walaupun pahit. Nah, jadi anak-anak kita dimanapun, baik di masjid ini, baik acara bermaulid, diharapkan adab nang luar biasa. Imbah bersolawat itu jangan berjauh, berenai jadi situ. Kenapa? Nah, supaya kita mengetahui waktu kita memuji Rasulullah, waktu kita bersalawat lawan Rasulullah, baik nang basyair atau nang menapak terbang, ketika itu Rasulullah itu hadir di hadapan pian. Ketika Rasulullah itu hadir di hadapan kita berataan, masa pian berjauh? Nah, ini sebuting ya, kalau lah ada kejadian Pak ya, kada tersalah juga Bang. Orang ini undangan maulid, diundang bang maulid, imbah tuntung bang maulid, gurunya sudah datang, inya bulikan. Inya bulikan. Kenapa? Mengajar jam tayang. Nah, itu kami hendak tulakan ke lain pulang. Biar gurunya aku ceramah pakai apa? Pakai mic kah? Pakai apa? Ini penting ini adab ini. Dengarkan mal dia. Hati-hati ini kejadian. Jangan sampai imbah bang maulid itu bolehkan, jangan, atau berjauhan jangan. Hormati. Ini kita ini penting nih. Al ulama warasatul anbiya. Ulama-ulama itu adalah pewaris pada nabi.
ulama-ulama tetuan guru pewaris para nabi, Nabi Muhammad kada ada lagi, kada terlihat. Tetapi ulama-ulama, guru-guru kita, para penceramah itu adalah mazhar Rasulullah. Jadi waktu guru-guru berceramah, acara maulid ka Rajab ka, jangan berjauh atau banyak di luar. Nah, ada tahu lagi nih. Tasarafian aja lagi. Ini adab kita. Jadi berapa banyak kata Rasulullah orang masuk surga itu kadang lantaran amal ibadah sunatnya tiap malam sembahyang tahajud, kada beguringan sampai subuh, baca Quran sejuz 2 juz sehari, puasa sunat digawi. Banyak orang yang kada masuk surga itu lantaran amal ibadah sunatnya, tetapi gara-gara adab dan akhlaknya. Tinggal gurunya aja serongan lagi gitu. Nang bagusnya adalah kita beracaraan maulid kah, Rajab kah, majelis semacam ini kah, kalaunya bisa itu jangan banyak di luar, kecuali bebinian tuh jangan masuk-masuk, kena aja dulu. Nah ini supaya jelas malam ini. Nah kenapa jadi kita mesti menghadapi lawan tetuan guru kayak malam tadi guru Mulkani loh. Ulun minta itu dunia akhirat dan pian kada kawa hadir melihat apa ngarannya di HP itu apa ngarannya? Hah? Streaming aja. Nah, alhamdulillah ulun maulidnya mendengar, melihat sampai ceramahnya tuntung. Di mana pian? Ulun di rumah. Kenapa jadi di rumah? Sayang bini. Kau majelis kayak Yasmin ulun kada turun juga, kada kawa turun. Kenapa? Menjaga bini di rumah. Kenapa? Bini beimpus. Kada mau ditinggalkan. Sayang bini ya kalau. Memang padilahnya ganal maulid itu. Ya kalau lah hadir di sini ganal padilahnya, dapat syafaat Nabi, dosa diampuni, itu ilmu pengetahuan. Adab lebih utama lawan bini. Ini bukan kayak sahabat bini kada mal dia. Cuma bini yang minta kawan nih. Jadi kawan nih ya bini ya kalau biar aja dulu. Mudahan aja dapat nilainya juga tuh ya kalau lah. Nah, ya kalau diimpus, tapi alhamdulillah gue pacol sudah ya Allah, bisukan tadi 2 kantongan sawat. Ketinggian panas, batuk, manggah, banyak benar penderitaannya bini tadi. Sebab dosa ulun kira-kira. Nah itu. Anda pernah kemari, ya Allah lah. Nah itu. Jadi bilanya kita acara di mana kah? Di masjid ini nah khususnya nah, bermajelis ini kah? Kita mesti berkumpul, berhadap lawan guru-guru yang datang, ya Allah. Kenapa? Man akrama aliman paka'an nama akramani. Barang siapa aja Nabi memuliakan orang alim, memuliakan, menghormati lawan orang alim, lawan para habaib maginnya seikungan, itu kan ada dinding lagi sudah.
Pakaan nama akramani, bilanya kita memuliakan orang alim, menghormati orang alim, tatuan guru nang datang ke masjid ini atau dimanapun kita mengundang bebacaan, hendaknya kita hadapi, kita kumpuli mereka itu. Maka kita mengumpuli mereka, menghadapi mereka, menghormati mereka, sama kita memuliakan Rasulullah. Ini penting kawan kita. Itu hadis Nabi, man akrama aliman pakaan nama akramani. Siapa memuliakan orang alim, kata Rasulullah, sama orang itu memuliakan aku, jadi Nabi. Jadi tatuan guru, para ulama, para habaib, maksudnya itu zahirnya aja, dalamnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu pertama. Mudah-mudahan malam Kamis kena nang membaca syair, nang menapak tarbangnya bagana aja di situ. Mungkin kada Pak Joklo belakangnya Pak Joklo. Nah, ada Bapak juga Jesiden. Itu pertama, kita hendak beradab lawan Rasulullah aja. Mun menghadapi ulun ini kada usah gitu. Kada usah, ulun kada dihadapi kada Pak. Umpama pian di luar aja berataan, umpama misal, tapi jangan. Kalau ayo merajuk kita di luar aja buhannya aja, jangan itu merajuk itu. Masa Tuhan merajuk? Ulun kada apa kada dihadapi, kada apa? Beradab lawan Rasulullah. Majelis-majelis ilmu ini adalah majelisnya orang saleh, majelisnya Rasulullah. Kalau kita membaca sejarah, membaca sejarah majelis-majelis Rasulullah itu, di mana Rasulullah duduk, di situ para sahabat mereka berlingkar dudukan. Nah, kita ini nyaman ya kalau lah. Alhamdulillah. Tapi ulun kadang ngaku nabi lah. Hati-hati salah paham pulang kena. Guru harapan ngaku nabi ya. Jangan separuh-separuh. Itu seakan-akan zohirnya tatuan guru, zohirnya para orang alim, para habaib itu zohirnya, dalamnya itu yang kita lihat itu. Sesuai hadis tadi. Man akrama aliman pakaan nama akramani. Siapa memuliakan orang alim, ya Nabi, tatuan guru, pada habaib, maka sama mereka itu memuliakan aku, ya Nabi. Kemudian hadis Nabi lagi apa? Man zara aliman, barang siapa maelangi orang alim, tatuan guru, pakaan nama zarani. Siapa maelangi tatuan guru, orang alim ulama, maka orang itu sama aja Nabi maelangi aku aja Nabi. Alhamdulillah. Nah, jadi rajin-rajin beelang lawan tuan guru. Karena bilanya kita beelang wadah tuan guru, sama kita maelangi Rasulullah hakikatnya. Nah, hakikatnya, batinnya. Kalau zahirnya tetap nang deelangi itu guru Haji Sa'dilah, memang guru Haji Sa'dilah luarnya, tapi dalamnya hakikatnya maelangi Rasulullah. Lagi hidup almarhum Abah Guru Zuhdi, maelangi sidin, hadir di majelis sidin, sama kita itu baelang lawan Rasulullah, hadir di majelisnya Rasulullah. Nah, itu sebenarnya. Yang mudah-mudahan kita berataan dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, beri hidayah. Itu pertama. Yang kedua, 2 buting aja. 2 buting aja. Yang kedua, minta halal, minta ridho dunia akhirat biar berataan.
khusus pian nang basa sorong banyu besurung wadai. Terima kasih benar pian melayani buhan kita nih. Terima kasih banyak benar panitia. Itu nanti sidin mengumpulkan cangkir pian minum ya kalau lah. Sidin mana maulahkan banyu kopinya ya kalau lah, maharuakan menuangiakan ke cangkir pulang, membagiakan pulang. Terima kasih banyak benar panitia melayani ini nah. Meminumi bari wadai pulang. Nah, cuma sebuting bener sebuting aja. Ulun mama apa ngarana kadang madahi pian kada boleh ulun madahi pian. Cuma supaya kita bagus bener bilenya pian menyurung jangan lewat di muka sini. Kenapa garang tak lewati kamera pian? Itu bener Bipe. Kada salah. Amun pian lah lewat di muka hadapan ulun nih kada apa-apa. Lalu jadi hadapan ulun nih kada apa-apa. Pian jajak ke ulun nih kada apa-apa. Asal kada ada kamera. Mun ada kamera berjauh aja pian. Ya. Kayak apa tuh kalau syuting? Nah, iya tuh. Jadi pian bilanya menyurungi enggan sini aja kada apa. Kena ulun menyurungakan kesan Habib kada apa wadainya. Kemudian nang kesan di situ Bang lewat jalan belakang pian tempat lalu. Jangan dilalui kameranya. Seikungan pian dalam kamera. Lindung ulun. Minta itu benar ulun nah. Nggih. Minta itu benar. Kenapa jadi penting ulun sampaikan? Kena nanggaran kebiasaan ini kena ngalih. Kalau pina lain pada ulun nang di sini kena haratan acara maulid kah, acara rajab kah, acara haul kah, apakah kada tahu guru siapa ranjah terus gitu. Jangan. Salah lah itu, kada salah kada. Maanu beneran supaya baik aja. Jangan sangit pian lah. Bujur aja ke Pak Haji. Nah bujur Pak Haji bujur aja. Pun adab. Nah itu. Nah salapang hati ulun nah. Salapang hati ulun. Nggih, mudah-mudahan ya kalau lah baik. Nah jadi tukang maulidnya tadi nih kasihan sidin sarungan aja nah. Mana kawannya tadi dikawani kena dang sana kae. Tega ban aduh biar nih. Ninggal. Nah, ba'adab aja, ba'adab lawan Rasulullah, ba'adab lawan orang alim. Ba'adab lawan orang alim itu sama ba'adab lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu lebih membuka mata hati kita, nah pikiran. Nah kemudian sebuting lagi nah, sebuting lagi majelis kita nih nah, ulun minta ridho dunia akhirat lempian berataan, minta ridho dunia akhirat lempian berataan. Kenapa? Kadang-kadang bisa lewat jamnya kena na isya sudah ya Allah lah. Ulun minta ridho lawan pian. Dan ulun memadahi lawan pian, ya kan kadang pang memadahi lah. Cuman bilanya tak lewat ini kada berdosa juga. Putaran waktu isya sungsung ya Allah lah. Kadlawas tadi Mbah Tuntung Mbah salawatan tadi. Ketumat baca bisa ampihan kita lah emak rugi benar. Semakin lawas semakin lama di majelis ilmu ini pian bersyukur aja dosa diampuni Tuhan. Nah itu ya alhamdulillah. Jadi jangan anu kena pian lawasnya jangan. Ulun sambil mengiti hijab juga Bang. Cuma bilanya lewat tuh minta itu. Kada di mana-mana aja. Pasti lewat juga kayak itu nah.
Di masjid rayanya kah? Di masjid raudhahnya kah? Nah, pasti balewat juga. Jadi minta itu lawan pian. Kalau aja misalnya tapi kada juga lah mempas-pasakan amplop ya kada juga. Lawas satu matku sama aja juga. Minta kayak baik dulu lah. Kada kalau aja bisa mempasakan amplop misalnya kada. Lu kada bikin amplop tuh. Oh isinya. Ntar ya lah begaya bajilah. Hidup nih belajar bergembira ya kalau senang. Dia guru mulkani tadi apa yuk? Nah, ya Allah. Nah kemudian menyakiti hati orang, jangan juga sebab ucapan kita, pemandiran kita bisa kada sadar. Nah di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu hilangkan, jangan kamu hapus, jangan kamu batalkan sadaqatikum bil manni wal adha, pahala sedekahmu bil manni dengan ucapan lidahmu nang maungkit-ungkit pemberianmu. Ini muntung juga. Wal adha, dan pemandiran kita itu gara-gara maungkit-ungkit menguyang-uyang sehingga kedengaran sampai ke telinga orang yang kita beri sehingga hatinya menjadi sakit. Itu bahaya kita. Jadi jangan sampai kita merusak pemberian kita, ya kan? Gara-gara apa? Gara-gara ucapan kita, pemandiran kita, dan menyakiti hati orang yang kita beri. Jangan sampai itu. Hati-hati. Jadi apa yang kita berikan lawan orang, jangan diungkit-ungkit, jangan dikuya-kuya lagi, jangan. Misal memberi baju misalnya, ya kalau lah memberi baju lawan orang, memberi salawar lawan orang, memberi mukena lawan orang, memberi sajadah lawan orang. Jangan dikuya-kuya lawan orang. Jangan. Itu gamisnya tuh jangan. Aku memberi ya. Jangan dirusak. Nilai pahala yang diberi Allah lawan kita awalnya itu diberi sudah gara-gara kita nih mau ungkit-ungkit ya kalau hapus pahala kita. Dan apabila kedengaran lawan orang yang kita beri itu menjadi sakit hatinya, hati-hati juga kita, itu menghapus pahala amal kita, sedekah kita. Jangan. Yang jauhilah daripada berkata dusta. Jauhilah daripada berkata dusta sekalipun dengan main-main, yang tentunya akan membawa kepada dusta sesungguhnya. Nah jangan dua ini. Karena aja orang-orang baharin apa yuk mengukur ayam. Ngukur ayam, dikira ayam nih nak beri makan nih mal dia sekalinya sebiji beras kadada, itu berdusta juga. Jangan juga itu. Tuh orang bahari itu jangan dia mengukur ayam, dikiranya memberi makan nih sekalinya kadada. Sian ayam, bulik ayam. Nah sebuting belum nyampaikan lagi supaya kadada rahasia di antara kita. Banyak nang manelpon, ma SM, ma WA lawan ulun, guru pian nukar mobil hanyar kah? Ujar ulun kada mengarampot pian guru jirun dasar kada nukar. Kada pian guru hanyar nukar mobil. Ulun melihat kan
kada jurulun. Kada boleh gore berdusta tuh. Tahu jurulun berdusta tuh kalau boleh, tapi dasar kada kan Pak. Kada mobilnya habang gore ibu jure habang jurulun. Tapi ulun kada nukar. Mana Pak diberi man supaya kada ada maintenance. Diberi ya kalau ditukarakan ditukarakan hanyarlah pakaian kan banyak mana salahnya kalau manukar kada ulun mbah itu mobilnya pakaian pulang kada hanyar kalau apa ngarannya mobilnya guru Alphard kah wah kaharatan kada tejulung kalau Fortuner kah maginnya Pajero kah kada juga Avanza kah kada juga macam-macam lain-lain loh lain juga Bapak APP gasan mahangkut Rusia nyaman. Dan mobil di rumah itu siap pakai, siapa aja hendak minjam boleh. Bebuhan pian ka Maaldi ka anak ziarah bawa aja mobilnya tuh. Isi minyaknya. Minyaknya isi ya kan. Lah, sopirnya bawa. Ulun kada bisa menyupir. Bisa kadang-kadang bisa. Bawa aja pian. APP itu muatnya sebedalapan nyaman, belakang 3, tengah 3, muka 2. Nah, bawa aja pian. Lu nak ziarah gurai kada mobil, ambil. Kalau misalnya ulun gurai kada bisi duit, bisi minyaknya, kena ulun isiakan. Nah, ayo apa lagi tuh? Nya ada duitnya ulun. Bawa aja bujuran lur kada bagayaan. Kalau pian hendak berziarah, hendak maelangi keluarga kah, mun hakun aja memakai APP itu nah. Insyaallah jalan aja. Insyaallah sampai aja bedalapan muat pian. Nah, pakai aja. Kada basa sewaan. Nah, kayak apa lagi pian? Jakanya kawan tuh ya ulun beriakan lo. Pakai aja. WA aja ulun. Guru, mobil itu pakai aja. Nah, ulun nak ambil. Ini bujuran lah. Kalau nggak ada bagayaan mal dia. Ya, ambil jadi rumah tuh. Ada itu di muka rumah abah ulun tuh. Kenapa guru pian kada mobil kemari? Parak aja. Kendaraan aja. Gasan ke jauh-jauh karena nyaman. Pakai aja. Nah itu jelas sudah ya kalau. Nah jadi jauhi berkata dusta, ya kan, sekalipun dengan main-main yang tentunya akan membawa kepada dusta yang sesungguhnya. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Rasulullah SAW bersabda, barang siapa beriman kepada Allah dan hari kiamat, falyaqul khairan, hendaklah dia berkata yang baik-baik aja, hendaklah dia berkata yang berfaedah aja, aw liyasmut, atau kada kau berpandai nang baik nang berfaedah
auliyasmud, hendaklah berdiam. Hendaklah berdiam. Kenapa jadi berdiam? Kalau pena tahu ucapakan, ya kah pandiran-pandiran nang kada manfaat, nang kada berfaedah, nang menjadikan dosa. Nah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini nang bisa kita baca mudah-mudahan beberapa hadis-hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita baca, mudah-mudahan menjadi barokah manfaat ilmu bagi kita. Mudah-mudahan kita bisa mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan berkah kita bermajelis bersawat dengan Rasulullah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat beratan baik yang masih hidup, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah, disehatkan badannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sudah mendahului kita diberikan rahmat dan kasih sayang oleh Allah, diampuni segala dosanya. Dan mudah-mudahan kita hidup beriman, mati bawa iman yang sempurna. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, barokah dunia akhirat, kabul hajat dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la masuma dhanban maghfura. Allahumma shfi maradana warham mautana waqdi hawaijana min hawaij wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wa lam minta halal min dunya akhirat.